الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас гьаб мажлис лъикӀаб мажлислъунги гьабеги. Нилъер церехун аралщинал квешал мажлисал чуриялъе сабаблъунги мажлислъунги гьабеги Аллагьас, гьаниб гӀадин дураги нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ, нилъер устарзабигун цадахъ дура данде гьариялъе сабаблъунги мажлислъунги гьабеги. Аллагьас нилъее тӀаде бачӀараб Рамазан моцӀги баракатги бугеб, нилъер киназулго мунагьалги чурулеб моцӀлъунги Аллагьасги гьабеги, гьеб тӀобитӀизе Аллагь разияб хӀалалда, гӀибадаталда тӀобитӀизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъги кьеги. Гьанже гьаб дин абулеб жо Аллагьас аварагасухъе бачӀараб, аварагасан цебесеб цебе нилъехъе бачӀараб гьаб динил абулеб жо буго лъабиде бикьун: иманги, исламги, ихӀсанги. Авараг ГӀумар асхӀабидасан бицараб хӀадис буго, Муслимица бицараб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор ниж рукӀанила гӀодор чӀунил абулеб буго ГӀумар асхӀабас. Цо заманалъ тӀаде вачӀанила хъахӀаб ретӀелалъул, лахӀчӀегӀераб расалъул, цевехун лъиданиги жидедаги лъаларев, сапаралъул асарги жинда гьечӀев цо чи вачӀанила. Гъов чияс авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъеги вачӀун гьикъулеб буго, иманалъул бице нижедайил абун. Гъос аварагасда гьикъулев, аварагас бицулев буго, иман буго, иманалъул рукнаби рицунел руго. Гъов тӀаде вачӀарав чияс ритӀухъ гьавулев буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб нахъеги гьикъулеб буго, исламалъул бице нижелан абулев буго гъовго чияс. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас исламалъул бицунеб буго щубабго рукну, гъоб бицун хадуб, гъов чияс абулеб буго, битӀун бицана, мун ритӀухълъана, дуца битӀун бицана гьалаб. Хадуб нахъеги абулеб буго, гъов тӀаде вачӀарав чияс нижеда ихӀсаналъул бицел абун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ихӀсан щиб жони бицунеб буго, гъов чияс нахъего жаваб кьолеб буго, гъосие дуца битӀун бицанайилан абун. Хадуб гъалда хадуб жиги цӀикӀкӀун гӀемераб хӀадисги буго хадуб. Гьанже хӀасил, хадуб заманалдасан гъов чи унев вуго нахъе. Цо дагьаб мехалъ гӀодове къулун чӀезечӀун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀумар асхӀабасда гьикъулеб буго, гьаб жо, гьав чи щив лъалищ дудайилан абун. Аллагьасдаги лъала, Аллагьасул Расуласдаги лъалайилан абулев вуго кинацаго. Гьеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулев вуго, гьав чи вукӀана Жибрил гӀалайгьиссалам, нужеда дин малъизе вачӀарав. Гьанже иманалъул бицанаха, иманалъул анлъабго рукну, гьагъаб жо хӀакъикъаталда нилъеда бичӀчӀизе кканани, Аллагьасде иман лъей, аварагзабазде иман лъей, тӀухьдузде иман лъей, малаикзабазде иман лъей, къадаралде иман лъезе кканани, битӀараб нухда чи хьвадизе кканани, кинаб къагӀидалъ иман лъолени, гӀемераб имамзабиги тӀад хӀалтӀун жакъа иман лъезе кколеб къагӀида нилъеда бицана. Гъолда хадуб эб буго рекӀелаб иш, ракӀалъ гьабулеб жо. Хадусеб исламалъул рукнаби гъобго имамзабаца батӀи-батӀияб къагӀидаялъ нилъее баян гьабуна, кинаб къагӀидаялъ как балеб, кинаб къагӀидаялъ кӀал кквелеб, кинаб къагӀидаялъ закат бахъилеб, кин гьабунани чи хвасарлъилеб. Гъодинго лъабабилеб ихӀсанги гъодинго имамзабаца цебесеб цебе бачӀана. Гьанже лъабабилеб ихӀсан щиб жо? Гьагъаб иманалъул гьабулел анлъабго рукнуги, гьагъаб исламалъул гьабулеб щубабго рукнуги. Гьеб жо Аллагьасе гӀололъун гьаби, Аллагьасда мун вихьулев ватичӀунаниги, дуда Аллагь вихьулев ватичӀунаниги, Аллагьасда мун вихьулев вугелъул абураб магӀна бугелъул. Гьагъаб жо буго ихӀсан. Гьанже гӀибадат гьабизе тӀадкъан буго, нилъеда Аллагь вихьулев гьечӀунаниги, Аллагьасда нилъ рихьулел ругелъул абураб пикруялда рукӀин ккола. Гьагъаб къагӀидалъ гӀибадат кин гьабилеб, гъоб къагӀидаялде кин щолеб, гъоб гъодин гьечӀеб гӀамал къабулаб букӀунареблъи, гъоб къабулаб гӀамал гьабизе кканани, кинаб къагӀидалъ гъоб бакӀалде рачунени малъана имамзабаца цебесеб-цебе бицун щвана нилъехъе. Гьанже гьеб жо буго жакъа нилъеда абулеб тӀарикъатил абулеб жо. Гьагъаб иманги исламги Аллагьасе гӀололъун къабулаб къагӀидалъ, Аллагьас бадиб кьабулареб, нилъ хвасарлъулеб къагӀидалъ гьабизе кканани, гьеб жо нилъеда малъулеб жо буго тӀарикъат. Гьеб ихласги гьечӀунани, гьеб Аллагьасе гӀололъунги гьечӀунани, гъоб гӀамал киданиги къабуллъуларо. Къабуллъизе кканани, гъолде нилъ рачулеб жо тӀарикъат. Гьанже нилъеца балеб буго, Аллагьас тӀад лъураб гӀамалалъул бищун хирияб нилъеда тӀад къараб жо буго как. Какалъул ниятги гьабун, Аллагьу акбар абулеб, ахиралда Аллагьу акбар абулеб бакӀалда жаниб Аллагь ракӀалде щвечӀунани, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги бугин, дун Аллагьасул лагъги вугил абураб, Аллагьил абураб пикру ракӀалде щвечӀунани, гьав чиясул как бегьуларо. Гьанже гьагъаб заманалъ батӀияб пикрабазда, совсемго батӀияб пикрабазда, Аллагьу акбаралда жани, гъоб жинца базе бугеб какги, жинца базе бугеб какил тасаввурги гьабичӀунани, гъов чиясул как щоларо. Гьанже гьагъаб бакӀалда жани Аллагь ракӀалде щвезабизе кканани, нилъ кутакалда хӀалтӀизе ккола, хӀалица чӀезавизе ккола гьагъаб бакӀалда жани Аллагь. Гьанже гьагъаб бакӀалда жани, гьанже кидаго Аллагьги ракӀалда вукӀине кканани, жуги лагъ вугилан абун вукӀине кканани, Аллагьги БетӀергьан вуго, дунги лагъ вугилан абураб пикру чиясул букӀине кканани, тӀаде балагь бачӀараб мехалъ сабурги гьабизе кканани, лъикӀлъиялде шукруги Аллагьас гьабизе кканани, гьеб мехалъ къваригӀуна гъоб тренировка. Устарасухъеги ун, Аллагьги рехсон, радал-бакъанида тренировка гьабичӀунани, гьагъадин хӀалица ракӀалде вачӀинавизе ккола Аллагь. Гьанже щай гъоб тренировка гьабулеб? Щай гурунани, гьагъаб тренировка гьабичӀеб мехалъ, гъов чиясул жо кколаро ахирисеб къоялъ. Тренировкаял абулеб жо, олимпийский чемпион вахъине кканани, 15 соналъ тренировка гьабизе ккола гъов чияс, гъосие гьагъаб тренировка къваригӀуна 6 минуталъ. Ахирисеб 6 минуталъ къваригӀуна гьагъаб. Кинабниги гъос черхалда тӀад гьабурабщинаб жо 6 минуталъ къваригӀуна гьагъаб бакӀалда. Гьединго гьаб нилъеца гьабулеб, радал-бакъанида гьабулеб, устарасухъеги ун гьабулеб, устарасги малъун гьабулеб. Гьагъаб Аллагь рехсей, гьагъаб жо къваригӀуна нилъее ахирисеб рухӀ бахъулеб мехалъ. Гьагъаб буго чи мекъи кколеб заман. БатӀи-батӀияб шайтӀан бачӀуна, батӀи-батӀияб иблис бачӀуна, батӀи-батӀияб сураталда чагӀи рачӀуна, чи мекъи ккезавизе кидаго хӀалтӀулеб шайтӀан бугеб мехалъ, гьагъаб рухӀ бахъиялда аскӀов витӀун ккарав чи витӀун ккарав чи вуго, гьагъаб рухӀ бахъиялда аскӀов мекъи ккарав чи мекъи ккарав чи вуго. Щай авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб дугӀаги буго: «Я БетӀергьан Аллагь, ахир дир битӀун ккезабе. РухӀ иманалда бахъе. ХӀуснул хатимат», аварагасцин гьарараб жо буго Аллагьасда. Гьагъаб ахир битӀун ккезе кканани, тренировка гьабизе ккола. Гьанже тренировка гьабичӀо битӀун кколарищил абунани чияс? Кколаро. Щай кколареб? Хвалиде гӀагарлъараб заманалъ цебесе тӀаде ГӀизраил малаикги чӀола чиясда. Гьагъавги гъосда вихьула. Жинца гьабурабщинаб гӀамалги цебе гьадин сураталда бачӀуна чиясда. Гьагъаб планшеталда киниги, кинабниги гӀамалги цебе бачӀуна. ХӀатӀалахада чӀун ГӀизраил малаикги вуго. Мун къосинавулев шайтӀабиги руго. Гьанже гьагъаб бакӀалда виххичӀого, Аллагь абунани чи витӀун ккола, гьагъаб бакӀалда вихханани, гьагъав чи мекъи ккола. Гьагъаб бакӀалда къваригӀунеб тренировка буго нилъеца гьабулеб. Устарасухъеги ун, радал-бакъанида черхалда тӀад гьабулеб гьагъаб жо. Гьагъаб жо гьабичӀого, гьагъалдин хӀалтӀичӀунани чи, доб иман-исламги ихласалда Аллагьасе гӀололъун лъугьунаро. Доб батӀи-батӀиял досда бихьизе, рияги дова лъугьуна, гӀужбуги дова лъугьуна, жуго жинда вихьиги, чияда бихьи гьабиги, гӀемерал жал тӀаде рачӀунел рукӀиналъ, гъоб гӀамалги Аллагьасе гӀололъун букӀине кколеб букӀиналъ, гъоб ахирги битӀун ккезе букӀине къваригӀунеб жо буго гьагъаб ихсанги, гьагъаб жо буго тасаввуф, гьагъаб жо буго тӀарикъат, гьагъаб жо буго нилъеда устарас малъулеб жо, гьагъаб жо буго нилъер ахирисеб хӀукел босулеб къоялъ нилъер къваригӀунеб тренировка. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, гьедин эбги бичӀчӀизе, гьелда тӀадги хӀалтӀизе, нилъеца гьабулеб гӀамалги Аллагьасе гӀололъун гьабизе, Аллагьас нилъ киналго зулгун мунагьалги чураги, нилъ киналго Аллагьас нилъер устарзабигун цадахъ, авараггун цадахъ дораги дандеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.